Joto no lamchak sa ou, Rajaha ni Khupo digital media channel dei khe ye. Aini mung khe Dobin Chongpreng se, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh haktor. Tini nrao no bosi kta ni chubai yaphaih phi ou. Akhe khupo kta khe nrao no khnari ni choungmo khe Tripura hatheh wo chung si ou. Joto hatheh wo se chini Bru snungnai rao tong ou. Aro bo chini Bru snungnai rao Tripura hatheh ni samung kaham tangmo no nrao no siri ni hing ye ma saphi ou. Gonda Toisa hing ye nama Gondasora subdivision wo, aro Gondasora Government Degree College wo tongnai BSM ni region bai khe ye akhe central ni brom nang nang pho no mai sing yagphi ou. Aboro wo education awareness campaign khe phi ou. Bo pho chini thing yo betha khe kaham se. Abo dei kheno tre tre region rao pho no awareness campaign khe ou. Are phi pho no ang tre boro sanchomo, BSM bai khe tre haba, bodei khe samung kaham tre tangkhohnai ni baoh panda wo para msuh, hasa wo tongnai rao no, Bangladesh border bodei khe tongnai rao no, Bru snungnai mthoh rao dei yo khe ye tre para wo ka ye education awareness program khe nai ni baoh panda wo ang nrao no tre kta khe ma siri phi ou. Hammo, bodei khe education awareness campaign khemo rao le. Are bo ye, hammo ni sahka hammo wo, chung gari gura pamo chouh wo khe ya mani khe ye, para wo snungnai rao mang chouh ya mani khe ye, para ni mma-mpha, chini Bru jati bongso rao no aboro wo pho thanng ye chini thing yo sanaima chung nang ye tong ou. Are bo chung le chini mma-mpha ni se education awareness campaign khe nai nang ye tongmo ni baoh panda wo, bodei khe joto region tongnai rao bai khe contact khelai ye, para bsing bsing yo ka ye khe nai ni baoh panda wo nrao no ang ma saphi ou. Mami hing khe, bodei ma samung kaham bosi boi yo no, bosi brom boi yo no khe tong ou. Himba tini le bosi kta mo dei ya bo ang khupo le, bo bosi kcham ni kau se, miya ni kau, ba miya khe ni kau se. Akhe miya wo khe bosi paithaohmo 31 tarik se last date hing samo ni baoh panda wo bang bari khe ye krilai ye. Tini yo bodei yo news channel rao wo khe ye brang ma phaimo, akhe ma sirimo khe bo se. Are bo ye are pho brang saphi pho no ang brang no bo video nching yo details sa ye khnari ha. Are phi pho no brang samo no sa khnanai ni baoh panda wo, nang brang joto khnalai nai ni baoh panda wo chung khnagra na. Udaipur region bai khe ye thanng ye mairung maikha rao tre tre rao nangkhruh ye bodei khe samung kaham ta phi ou. Mami hing khe brang ni nouhkhong wo chuh ya ni baoh panda wo bsai thoipaimo ni yakgu wo Udaipur region bai khe Bru snungnai mthoh rao tuithe ye bodei khe nangkhruhmo rao le betha khe ye phainang khe khasama khe ma tongphi ou. Je nangkhruhnai ni nouhkhong wo pho no, kaya chuh ya wo sa ongphi pho, bodei khe phlao mai khe bini thing pho no phaing ong ou. Akhe khaphang maukhruh ye rangkhou poicha kaya, brekhe bo samung khe nai hala hing ye tong phuh ni somoi yo pho no bung taha phaing mai ye, khakamaimo keha lama chung nuhphi ou. Are bo ye bodei khe se Bru snungnai mthoh rao samung kaham tangmo, borsi brom boi yo no ye tong ou. Bodei kheno tre NGO rao pho no tangpai ye tong ou. Are bo ye Bru snungnai mthoh rao pho je maimo jora wo bodei khe region ni, Udaipur region ni brouh rao haba lamo no betha khakchang song ha khe ma tongphi ou. Rajaha ni Khupo channel nai ye tongnai rao, tre bo channel bai nang krung ye tong.